Dagiti headlines, produksyon di Pagay ken Mais City Ilocos Sur agsursurok kunati Department of Agriculture Regional Office. Walo ang sospekti panagtakaw kadagiti motorsiklo itibigan natiliwan. Idi Matele Chica, reggae artist ken comedian Blackjack nang paragsak iti panagpiesta ti San Vicente. Manipod, DDNBN Ilocos News Center, adtoy dagiti damdamag. Nagasat nga oras si Lucanja, impasigurado ti Department of Agriculture Regional Field Office 1 nga awan problema iti supply ti bagas, mais kenda dumapay kang runaan nga agricultural products ti Ilocos Sur. Kas pammanagnek kuna ti ahensya, agsursurukan pa iti produksyon, basare di Bureau of Agricultural Statistics at the report ni Jesse Tapao. Agsubsubra iti agricultural products kas kuma iti karne, mais, ikan, nateng, ken bagas iti umuna a rehiyon. Dayta tikino na ti Regional Director iti Department of Agriculture ani Valentin Perdido. Bayat iti panagbisita na iti provinsya iti Ilocos Sur, partikular iti ili iti Kabugaw. Malaksid gamin nga agsursurok dagiti taraon nga maimulmula ken magatgatang iti merkado publiko ket agi ex-export pa iti Region 1 iti agricultural products iti na dumadumapay a rehiyon. Dito'y pagilyan a Pilipinas. Nakuna napay ni Perdido, adakkel pay iti potensyal iti umuna a rehiyon ang mapangato iti apit gapu iti kinagaget dagiti mannalon. Ngem hanga gapu ta sobra tayo ket agpatingga tayo idayen. Nagngato pay iti potensyal tayo nga pumintas pay iti apit iso nga alain tayo kumadayjay nga gundaway hanga gapu ta kunak nga supisente tayo ket medyo maturo tayo haan. Dagdakkel pay iti potensyal nga ngumato pay iti apit tayo ket no nangato ti apit tayo adadu ti ibaga lang rin at adu magarantya ni Apo Mannalon. Ngem iti agdama, tilaing makikita ti Department of Agriculture ken basar meten iti record iti Bureau of Agricultural Statistics nga tilaing root crops iti agkurkurang a supply ditoy Region 1. Ngem biribiru kanen dayto iti solusyon tinadakamat a departamento tapno makumpleto metlaeng dagiti produkto a kasapulan dagiti amin a lumugar. Agtultuloy ko mang ipakat tayo pa iti laeng tayo tapno dagdakkel pay iti production tayo ken dagdakkel met ti magarantya ni Apo Mannalon. Agtultuloy met amang mangted ti Department of Agriculture iti regional office iti financial support kadagiti mannalon ditoy probinsya tapno mapasaya at dagiti kalidad ken mapapigsa iti produksyon dagiti amin amula. Para iti Telediario Ilocos, si Kabsatyo, Jesse Tapao.